Paratinda sa Sorsogon City nagreklamo makalihis na bayadan nin pekeng kwarta kan sa iyang customer. Mga sospek na lunad nin motorsiklo nakuanan sa CCTV. Uyan report ni Rosie Nieva. Unordinaryong aldaw kan paratyendang si Nanay Josie sa barangay Talisay, Sorsogon City, biglang naraot kan mamangnuhan na peking 200 pesos palan ang ipigbayad kan sa iyang customer. Sa CCTV footage na ini, mahihiling ang motorista asin backride kaini na nagbabakal nin chips kay Nanay Josie sa kantidad na 100 pesos. Mantang pigpapatos kan paratyenda ang binakalan, pigkukuana kan babaeng backride sa iyang bag ang kwarta. Kan maitao na, ang binakalan pati ang uli, tulos nang huminali ang mga ini asin marikas na pinadalagan ang piglulunad ang motorsiklo. Sa kanaman pigriparo kan paratyenda ang ibinayad sa iya. Kitang-kita naman na talagang ang materyales na ginamit talagang papel lang po. Kaya lang nabigla lang po yung alin ng mahawakan niya, tinignan niya, na peke pala. Pumunta rito sa aming opisina para ireklamo, ipa-review sa CCTV itong dalawang tao na bumili sa kanya ng chips at agara namang umalis. Sa presente, padagos pa subuot na pigsususog kan mga otoridad ang pagkakabisto kan duwang persona na may darakan peking kwarta. Bako man subot ini ang enot na beses na may nabiktima nin peking kwarta sa saindang lugar. Kaya pangapodan kan mga otoridad ang pagiging rigmat kan lambang Sorsoganon sa gabos na pagkakataon. Na talagang nag-a-announce kami sa publiko na maging mapanuri sa mga peke, sa mga perang ginagamit. In coordination na rin kami sa PNP nito. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolanja.